Mal, mal dit. Sweet B. Mal mi gɔaa. Mal mi gɔaa lɔŋ. Welcome. Welcome, welcome. South Sudan, Lul, welcome. Dee Tot, mal dit, welcome. Samuel, mal mi gɔaa. Welcome, welcome. Cɛ yɛ ner. Cɛ yɛ ner yɛn diaal. Welcome, yɛ ner naath. Ɛn mal kɔn. Taŋ wä di mal mi gɔaa lɔ. Welcome. Mal gɔaa, ya look at wish welcome. Malek Nyin Yer. Welcome, welcome. Ɛn cɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë ɛn Gɔaa Rɛl kɛ da̱ŋ diɔ̱k Kuɔth kɛl. Welcome to man wɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ɛn a jɛ gɔk piɔc, ɛn mal kɔn. Nɛy ti naath cɛ yɛ ner, gua̱n diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, te yɛn thi̱n. Ɛn banɛ rɔ pal piny, banɛ ti tɔt ti liŋ thok naath, kä thok nɛɛni ti naath, kɛ man wɛri diaal, ɛn Puɔt TV. Welcome. Wali duɔl ma tuet. Share ni jɛ, share ni jɛ, lam ni jɛ share ni. Lam ni jɛ share ni, mɛ ta kɔn kɛ ta. Share, share, share. Ti tɔɔdɛ banɛ liŋ a tɛmɛ, Nial Majuk, welcome. Mi nhiam, ji̱ Köpɛ, ji̱ Köpɛ, dhɛ ma ŋäc yɛn ɛ kɛɛliw min wee, kɔn nɛy kul tekɛ news ni nɛy ŋot bä la nɛy kɛ, kua rɔ rialikä, kɛn ɣöö kɛ cam jiɛc diaal kɔn ɛ ɣɔr gua̱n tɛɛr. Lɔw ti kɔn ya rɔ jiäk kɛn kui̱ kɛn wec lɔɔkä, ci kɛn wec lɔɔkä, ci kɛn ɛ ŋäc. Wä kɛn ɣɔr wun mi näk naaw ya rɔ Salva Kiir. Kɛnɛ ti kɔn in cam jiɛckiɛn kɛ kui̱ kä ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r cam. Ka ci rɔ limni. Ci kɛ rɔɔdiɛn lim, kɛ jäpɛ ni kɛɛl. Kɛ jäpɛ ni kɛɛl, dee ma ŋäc kɔn ɛ bɔ ɣöö kɛn, ci kɛn ɛ lar bikɛ ben. Dee ma ŋäc yɛn ɛ. Ɛ tɛmɛ, kua rɔ rialikä, tekɛ dupni diaal. Ɛ la wec ɛ wecdun, ca bi jiöŋ i̱ yɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ i̱ dee kɛ ben kɛ jɛ yɛn ŋäc yɛn kɛ. Kɔ yɛn kɛ yɛn gaat wec. Piith yɛn thi̱n ɛ wec, Köpɛ piith yɛn thi̱n, dap kɛ yɛ thi̱n. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p kui̱ yɛn ɛmɛ dee ben ɛ raan. Dup diaal ŋäc yɛn gua̱a̱ bä kɛ duɔ̱ɔ̱p yiɛɛr ɔ kä Köpɛ mɔ ba dɛr yɛn ɛ kui̱c ɛ ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ. Kɛn bä kɛ gaat wec. Mi tëë dup di dee kɛn naan ni kä Köpɛ mäni yɛn dup ɛ däŋ ɛ yɛn kɛ. Mäni yɛn kua rialikä. Ŋäcnɛ yɛn ɛ thi̱n. Ŋäcnɛ yɛn ɛ thi̱n. Yɛn ɛ thi̱n te yɛn ji̱nä wäär kɛn cäŋ däär. Mɛn ɛ jɛ nyuɔ̱th kɛ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ tɔ kɔak kɛ wec tɔ. Kuoth wec lɔɔkä, bɛ kɛ ka̱m yɛ. Bɛ kɛ ka̱m yɛ bia kɛ nyɔk kɛ nyuɔ̱th mi luaal mi la nyuuth yɛn ɛna kɛ ɣöö kɛn thilɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ nɛy ti ca kɔŋ ni ti ca wec kɔak. Nɛy ti ca wec kɔak, thilɛ Kuoth wec mi bi cuɔ̱ŋ kɛ kɛ. Ala Kuoth wec lɔɔkä kɛnɛ jɔɔk diaal kɛ Kuoth dan cak ɣöö bi lɔw te ŋuandan. Cɛ bi cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl kɛ ɣöö kɛn thilɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn wäkɛ ben kɛ ram mi näk na kɛɛl. Bi di̱t ni lia̱a̱diɛn. Lia̱a̱diɛn bi di̱t ni jɛn. Cäŋ ram mi ci dee li̱w bɛ li̱w kɛ duer. Kɛ ruacɛ mɔ jɛ ruacɛ ca lat mal mi gɔaa lɔ. Kɔŋ a jɛ ruacɛ ca lat kä Pangak. Mɛ danɛ mɛ ku nuɔr rɔ yac. A jɛ ruacɛ ca lat ɛ ca cieŋ bi däk. Thil ram mi bi dee luɔc cäŋ. A ruacɛ mɔ a jɛ ruacɛ danɛ yac na rɔ kɛ jɛ. A ku kɔn a la liŋ tëë kɛ ŋuɔ̱t Pangak ti ca lath piny tɔ. A jɛ ruacɛ mɔ ɛ ɣöö ci rɔɔd bi wä loc ji̱ la ɣöö ji̱ la riɛk cieŋ nɛɛni ti naath bi nuɔɔri kulɛ bɛ näk. A ruacɛ mɔ ŋuɔ̱t ɛ jath ji̱n jälɛ kɔn naath. Jälɛ kɔn nɛɛni ti kɔn tin ti ci cieŋ bay. Ɛn ram mi ci cieŋ bay kɛɛliw a riɛk ɛmɔ ŋuɔ̱t ɛ tëë wi̱i̱dɛ. Cuarɛ diɛɛr kä bee mi ca ka gaat nuɔ̱ɔ̱ri tekɛ riɛm nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ. Tekɛ riɛk kɛn diaal. Thilɛ mi gɔaa kɛ kɛ. Thilɛ mi gɔaa kɛ kɛ. Ala kɛn kathara diɛn bɛ di̱t kɛ di̱t mi ken yɛn ɛ nɛn. Ɛn mɛni yɛn bi lɔcdun lɛ jiääk. Kɛ ɣöö ɛn mɛmɛ ɛ lar jɛ ca cieŋ ca bi däk raanɛ mi la gat nɛɛni di naath. Ja puɔ̱nydan kɔn diaal. Ɛn ram mi ciɛ pa̱r wi̱ic ŋa̱cɛ jɛ ɣöö jaakɛ jɛ. Bɛ riɛkdɛ bɛ jek. Ɛ kɛ bi gua̱a̱r wä thol tin mäni jäpɛ ni kiɛn. Kuoth no̱ŋ ni yɛ ŋɔaani. No̱ŋ Kuoth ni yɛ ŋɔaani kɛ yɛn thilɛ yɛ ŋɔak. Bia ŋɔak lɛ ben jek kä kɛ. Bia ti jäl kɛ kɛ tɔ bia kɛ lɛ ben jek. Kɛ ɣöö la ŋäc yɛn a bä ɣöö la bäkɛ kä lɛ yɛn kɛ ben a jek bäkɛ kɛ. Nɔmɔ jɛn a bä lar yɛ ɣöö kuarä rialikä ka thi̱n kɛn thɔn a liaŋni diaal kɛ cɔal kɛ nuɔr weu. Kɛn diaal kɛ jäpɛ wewnikiɛn kɛ lɔw wewnikiɛn. Kɛn diaal a rɔɔdiɛn rialikä. A la yɛn nyieenyɛ kɛ lɔcdun kɛɛliw kɛ ca̱run kɛɛliw kɛ tieydun kɛɛliw kɛ buɔ̱m pua̱nydun kɛɛliw. Thilɛ mi palɛ. Ala yɛn Lɔw kɛ yɛn Jikäny tëë mi cɔal i̱ go̱r yaŋdɛ. Go̱r yaŋdɛ aŋi lɔcdɛ ŋɛ̈ɛ̈ ciɛ tiŋ mi ci ko̱r ciɛ te ta̱a̱dɔdiɛn. La ya kiɛtkɛ ko̱r ɛmɔ la bɛcɛ kiɛtɛ kɛ go̱r yaŋdɛ aŋi wä kɛn wä nyiethkɛ. Nyuɔthɛ jɛ kɛ. Nyuɔthɛ jɛ kɛ bi raan ɛ lar ɛ ɣöö mɛ cä ben ɛ la ɣöö ba dhɔr a ben däk ɛ cä dui̱r. Ma bo̱o̱th dhɔl. Jɛ nɔŋ tëë mi gɔaa mi lät ɛn tɛmɛ. Ɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Kui̱ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ jɛ ni i̱ tëëk riɛk mi di̱i̱t mi lätdɛ ni jɛ kärɔɔdɛ. A jɛ ni mi lätdɛ dɔ̱ŋ i̱ mi gɔaa ɛn tɛmɛ mi lätdɛ rɛy lɔɔkä. Ɛ wun mi di̱i̱t wun lɔɔkä mi di̱i̱t mi dee luäŋ ni Lɔw. Kuɔlɛ bɛ däk ni cieŋ. Ji̱n ma bo̱o̱th dhɔl ŋäcni jɛ mi lätdi rɛy lɔɔkä ŋäcni jɛ. Ciɛ jɛn ŋuɔ̱t dhɔaaran kä ciɛ jɛn ciaŋ dhɔaaran mi lätdi ci ka̱a̱c raar thi̱n. Kä ŋäcni jɛ bi riɛkdɛ ji̱ jek. Riɛkdɛ bɛ ji̱ jek ji̱n ma bo̱o̱r. Ci bi te ji̱ riɛkdɛ ji̱ jek, riɛkdɛ bi ɛ nɛn kɛ waŋdu. Bi ɛ nɛn kɛ waŋdu. Kɛ ɣöö ji̱n wut mi di̱i̱t mi ci ŋɔak kui̱c. Ji̱n wut mi di̱i̱t ɛ luäŋ ni Lɔw. Kulɛ bɛ juɔcni ka Lɔw kä raan näk kɛ. Däk cieŋ. Bi riɛkdɛ nɛɛni piny ji̱n ma bo̱o̱th dhɔl. Ji̱n kui̱ci ŋɔak kä bi ŋɔak ŋa̱c. Ruɔ̱n ɛmɛ rɛy lɔɔkä bi ŋɔak ŋa̱c mi kui̱ci ŋɔak ni wen mi Lɔw mi dɔ̱ŋ dhɔlikɛ kä bikɛ luɔth ɛ walɛ. Bikɛ luɔth ɛ walɛ mi dhɔlikɛ. Ku ji̱n ci nyieth ŋɔak mi lätdi ci mi la la̱t kɛ wut wec. Ɛ kui̱ ŋɔaani mi lätdi. Kui̱c ɛmɔ yɛn gaat lɔɔkä ti kɔn tin te kui̱c ɛmɛ te cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱nɛ. Buɔ̱mdun thilɛ mi biɛ woc. Buɔ̱mdun thilɛ mi biɛ woc. Bɛ rem ni rɔɔdɛ. Biakɛ joc. Biakɛ joc ɛ yäŋ yɔ̱ɔ̱diɛn dɔw kɛɛl biakɛ joc kɛ jɛ. Bi kɛn ɛ kulɛ nɛn ɛ ɣöö raan mi bi dhɔrun ben däk ɛŋu mi la tuɔɔk lia̱a̱du la ce̱tkɛ lia̱a̱ jiök. La li̱w i̱ la jiök. Ku ram mi wä ben wal mi gɔaa bil nyaak. Ram mi wä ben kɛ nɛy ji̱ tɛɛr kɛɛl bi dhɔriɛn ben däk ce̱tkɛ jiök mi ca i̱ näk ce̱tkɛ lia̱a̱ jiök kiɛ lia̱a̱ raan. Mi ca la Riɛk Ga̱a̱c ɛŋu jek thi̱n ɛ dee. Riɛk Ga̱a̱c ɛŋu jek thi̱n ɛ dee kɛn ɛ bä jäŋ ni ɣɔc i̱ däman li̱w. Riɛk Ga̱a̱c ɛ täämɛ ci gɔaa ni jɛn mi cɛ kulɛ nɛn kɛ waŋdɛ mi la raan ɛ wee wi̱i̱ gaat naath wi̱i̱ kɛ näk. Ɛn täämɛ mɛ ci däman, ɛn däman mɛ ci li̱w thi̱n ɛn cɛ bɛɛt ɛ jek ɛn täämɛ. Gua̱a̱ni ɛ ɣöö ɛn ko̱r ɛmɛ bɛ raan a näk ɛn ni puɔ̱nydɛ pa̱nyɛ bɛ näk ni raandu bi bɛɛt kulɛ jek ɛn ɣöö wa na näk ɛ mɛn ɛ ɣän bä. Bɛ jek. Kɛ kui̱c ɛmɔ bia gɔaa, bia gɔaa yɛn ta̱a̱ dɔɔr ti kɔn kuëëthni. Kɛ ɣöö yɛn te mi te wi̱i̱dun. Wä yɛn wun cɔal i̱ Kiir mi däŋ ni dhɔn Nuäärä, wä yɛn a ɣɔr. Yɛn gaat Nuäärä te ɣɔr Kiir gaat ci wec gaat ci ku thil Kuoth wec cɛ puc. Ni raan cɛ da̱a̱ li̱w ɛ ni ba. Ala nɛ kɔn ɛ a näk ɛ Kiir ken yɛn ɛ kuɛth li̱th. Ni ri Kiir kɛ näk. Ti ci Kiir kɛ näk Jubɛ kɛ 2013 mɛn ti lɛl ɛ näk ti ken yɛn ɛ kuɛth li̱th ɛn täämɛ. Yɛn gaat ɛ kɔ diaal ɛ tɔ̱ ti lɛ tɔ̱tɔ̱ ken yɛn ɛ kuɛth li̱th. Ɛ te ci yɛn a liŋ ɛn ɛ Riɛk Macar i̱ cɛ na näk ɛ 91 ɛn. Kä nɛy rɛy näk ɛ ŋa̱a̱n cikɛ ja̱a̱ŋ ɛn ɛ duŋ kä 91 ɛmɔ. Ciɛ jɛ la wa Riɛk Macar ba yiɛn kɛ jɛ yɛn ken yɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö te yɛn ɛ kun ya näk ɛ wut jäŋä kui̱ yɛn ɛ ruac ɛmɔ. Cɛ ruëë wi̱i̱dun. Mi ŋut ɛ lat kɛ 91. Ɛ wut jäŋä ɛ cɛ na wä jiök Addis Ababa mi dee Riɛk Macar lony. Ɛ ja̱a̱ŋ tëë cɛ näk kɛ 91 ɛ kä wäädɛ. Yɛn bä cia nɛ kɔn yu pa̱r wee nɛ kɛ kɔn kɛn kɛ näk kɛ 2013 ŋot ɛ lat kɛ 91 kä kɛn kɔn thuk ɛ näk. Kɛ 2013 ŋot ɛ lat kɛ 91. Ciö kɔn yan ɛ thil luɔt duŋ ciö kɛ kɔn ɛ ci thil luɔt dee ŋot lat kɛ 91 ɛ ya kɔn thuk kɛ 2013. 91 dee kulɛ nyɔk kɛ lat di kä ci kɛn Nuääri thuk ɛ näk kɛ jɛ kɛ 2013. Ci wä kɔn ɛ di thil luɔt. Dee wä mi lat kɛ 91 kä ya kɔn thuk ɛ näk wa mi waŋ ɛ ni dhor kɔn wa mi dak ɛ ni nak kɛ mɛ ni dɔŋ kɔn. Dee wä mi lat kɛ 91. Kä 2013 yɛ kulɛ ŋäth. 2013 yɛ ŋäth. Ala wä yan a yɛ pa̱r wee dee ci kɔn a kɛk, ci kɔn a kɛk a te, ci kɛk dee yɛ kuɛ a kɔn, kɛk dee yɛ kuɛ a kɔn 2013, ci kɛk dee kuɛ a kɔn. Kɛ kui̱ ŋɔaani dan. Kɛ wä go̱o̱r kɔn wä ben ɛ kɔn riɛw. Te mi kɛk dee kuɛ a kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn gua̱a̱th anɛ kɔn thuk thi̱n ti mäni gaan mäni män. Kä 91 tëëkɛ nu nani tëëkɛ 35 years a walɛ kä ŋot ɛ kɛk jɛ. 91 tëëkɛ 35 years a walɛ. 35 years kä ŋot ɛ kɛk kɛ jɛ 91, 91. Mal mi gɔaa lɔ, mal mi gɔaa. Gat kɔn duundan a thuɔ̱k nu gat. Nuɔ̱ɔ̱ri duundan a thuɔ̱k a puc a puc. Duundan a la ɣöö kɔn la ɣöö la rɔ a päl ruëëc, la päl rɔ ruëëc ni ɛ tɛmɛ. Riɛk mi pay cië muɔɔr thuk biɛ pa̱r ruëëc. Dee kɔn ku luɔth di nɛn ɛ kɔn kä la kɔn ɛ wä dee kɔn luɔth. Luth ni dee luth kɔn dee kɔn ku luɔth di. Pay yɛn duŋ a biäm nɔm nɛn ca ɣɔw däk, ca ɣɔw däk, ca ɣɔw däk a biäm nɔm. Mi tëk a biäm nɔm mi ca na näk thi̱n ni a biäm nɔm. Mëë ca na näk kä a dɔ̱ŋ, kä a dɔ̱ŋ a ci ja̱a̱ŋ diaal a ben ni wi̱ni wäkɛ ben ni wi̱i̱ni diaal. Ŋu lɛ kɔn duundan a jakä mi thil luɔt ɔ mi cäŋ a riɛŋ wi̱i̱ kɔn thuk. Ŋu ci ram mɛ ci kɔn lɛt kä mi jiɛ ŋu ci kɔn a nyuth jɛ bɛ ŋuaŋ bɛ bɛc de jek ɔ bɛ bɛc de jek bɛ bɛc puɔ̱nydɛ ŋu ci kɔn a mi ci kɔn duer duer. Dee kɔn kulɛ luɔth thi̱n i̱ nɔ. Raan mi ca ilɛt kä mi jiääk kä bi lɛt la simple mani ram mi lɛt ji̱ kä mi jiääk la ji̱ a dhɔlɛ. Ɛn South Sudan ɛn wä bɛ da̱k ɔ tɛmɛ mi la kɔn la da̱k ba yɛ da̱k däk ŋu ciɛ däk wä ya kɔn näk ɛ 2013 nu gat. Tëë mi dɔ̱diɛn mi däk yɛ. South Sudan mëë däk jɛ täämɛ bɛ da̱k kɛn da̱k ɛ di̱i̱t ɛmɛ ciɛ näk da̱a̱n ni garɛ. Kiɛ tëë mi dɔ̱diɛn ɛ nɛy mi ca lɛl ɛn gölä. Mi kuk ɣöl nyiëëŋ ɛ jɛ täämɛ kä rɔ̱ɔ̱n täämɛ la gaat kɔn ɣä wä kui̱ kiɛɛr bikɛ nyiëëŋ ɛn ɛ leŋ wun täämɛ mi ca wä ku thiec ɛ raan ɛ ku lat ɛ bɛ ku lat derɛ ku lat ɛ di̱i̱t täämɛ. Ya nuɔ̱ɔ̱ri nɔmɔ dee ala wä kɔn dee kɔn wä ya kɔn na dhɔl kɛn a. Jiäk ti kä Ethiopia bä ɔr kɛn bär ti thuk na näk näk kɛn män gaat män män kä ti jiäk ti ni kui̱ bär. Ku kɔn a nɛy ti tëëdiɛn. A lɔc ɛmɔ a lɔc mi tëëdi lɔc ɛ kui̱ riɛkdɛ mɔ lɔc ɛ la kui̱ ɣöö ca ji̱ cɛŋ jiäk ɔ a lɔc ŋukɔ. Ɛ ŋut 91 ŋut tëë 35 years ɛ walɛ 91 kä ŋut ɛ lat kɛ jɛ 91 kä cɛ ŋɔ̱a̱ ya ca kɔn näk bä cuɔl kɛ jɛ ca lɛ col bä ɛ ya kɔn thuk ɛ näk kä Jubɛ kä ŋut ɛ lat kɛ 91. Kä 91 ɛ na dɔɔrɛ ni kä tɛmɛ can tekɛ kɛ kumɛ. Ɛ lɛ bɛny ni mëë ci tuɔɔk ɛ 2013 ko ɛ country mi ca bɛɛr ɛ cuŋ. Kä tëë kɔn kɛ 91 kɛ tëë na dɔɔr kä nyin rebel ti dɔɔr. Gari a kuak a nuɔ̱ɔ̱r a nɛn cuŋ rɔɔdɛ ruacɛ la ruacɛ. Gari ga yɛn ga gaari tɔ̱ cia bi tik bia li̱w ni yɛn diaal. Ɛn ko̱r ba tɛɛr kɛ ba yɛ nakɛ ba yɛ thuk ɛ näk bia thik kɛl. Ɛn mi Kuoth nua̱r mɛ cuc kɛ kɛ mɛ cuc kɛ gaat kɛn mɛ ɛn ni cɛ te guic. Ko̱r bi la tuɔɔk ba thuɔ̱k ni yɛ kɛ näk rɛydiɛn. Yɛn ɛ kɔk yɛn ɛ te tɛɛr ko̱r mi cia raan jek päl raan gɔaa däman la wɛ a nak ɛ te dɛɛdɛ. Ko̱n te mɛ tëëk ti la na wa päl yɔ bɛ wa päl jɛ i̱ raan dan thil yɔl raan dan mi cia jek dhɔɔt päl nak ɛ jɛ kä mi cɛ wa gaŋ ɛ jɛ nak ɛ jɛ kɛ jɛ kɛɛl. Mi ti ram mi ci raan rɔ gaŋ rɛy ko̱r i̱ ko̱ ŋäc jɛ jiök jɛ bi nɛ näk ŋul jɛn lo̱k ɛ nak ɛ jɛ kɛ jɛ kɛɛl ɛ ram ɔ. A kui̱c ɛmɔ ɛn yɛn gaat kɔ diaal tin bi ben kɛ ko̱r bi dɔw ba yua̱t kɛ ba jacɛ ni ram mi jacɛ ni ji̱ la ɣöö thilɛ tëk. Thilɛ yɛ duel wal. Ba raan ɛ ba̱a̱r kɛ bi li̱w ni jɛn bia thuk ɛ lia̱a̱n yɛn diaal. Yɛn lɔ nuɔ̱ɔ̱r palɛ rɔ piny. Bia kɛ joc ni kɛn diaal ni kɛn gaa lɔɔkä den lɔw weu di kɔn ci ben. Kɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱r weu ni di kɔkiɛni kɛ kɛn murleni weu kɛn diaal kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Bia kɛ joc ni kɛn diaal. Bia kɛ joc ni kɛn diaal rɛy lɔɔkä mɛ da̱a̱n a walɛ bi däth ni yɛn thi̱n kärɔ. Bi tɔ̱a̱n ni yɛn thi̱n thil ram bi tɔ̱a̱n thi̱n kɛ. Kä ci rɛy lɔɔkä kärɔ gua̱th diaal ti bi tɔ̱a̱n ni kɔn thi̱n a walɛ. Tɔ̱ dämɛ kɛɛliw bi tɔ̱ bi kɔn tɔ̱a̱n thi̱n rɛy nuɔ̱ɔ̱rä mi da̱a̱n kärɔ thil ram bi te thi̱n. A kui̱c ɛmɔ yɛn ji̱ Akoba. Ɛ wi̱cdun ɛ cuŋä ka bi ni kɛn cam jiɛc. A Gambɛla bä ca liŋ a tëëk ni raan näk rɛy rɛ̈ɛ̈k ka̱n ni detail ɛ kulɛ liŋ ci bär na näk ni rɛy rɛ̈ɛ̈k ɛ Gambɛla. A bär ca rɔ jek rɛy ci näk kɛn kɛ. A la rɛy kiɛn ni cɔal i̱ Nuääri. Kɛn a wä bi kɛ rɔ moc nɛɛrɛ wä kɛn nyin kiɛn näk. Cɛ rɔ dɔny mi di̱i̱t. A Nuääri ti tekɛ Gambɛ Ethiopia. Duŋ bär. Ɛmɔ mi dee bär. Mi dee bär yɛ näk cärɛ kɛ rɛc. Ala di̱i̱t naan liɛŋ di̱i̱t te ca kɛt ɛ jɔɔp adɛ. Cɛ bär näk ciɛ kɛ rɛc ɛ näk ɛ nɛ jiök kɛnɛ wä di̱i̱t. Ɛ jɛn i̱ ci nɛk bär näk cärɛ kɛ rɛc. Gua̱a̱ i̱ ci kɛn bär kɔn näk thi̱n. Gua̱a̱ la mëë luɔ̱ɔ̱c kɛ wi̱c bär. Yɛn Nuäärä ŋuan ɛ kɔn, Nuäärä ŋuan ɛ kɔn ni tekɛ Ethiopia, Nuäärä ci gak kinɛ min ci, mi cäŋɛ ni pek di, ca ŋäc ni pek diɛn. Gaarɛ dee yɛ nuɛn ɛ bär tɔɔt inɔni gaarɛ wec gua̱a̱. Bärɛ community mi cɔal a Anyuak community kɛnɛ Nuäär community ɛŋu cikɛ nyieeny? Ɛŋu cikɛ nyieeny ko̱r la go̱o̱r kɛ mɔ? Kɛ ɣöö community kɛnɛ community ti jiäk rɔɔd tekɛ kɛ riɛk la kɛnɛ nyieeny. Gat kɛnɛ yɛ ŋɔ̱ŋ ni ca raan näk ɛ bär, ca raan näk ɛ bär, ca raan näk ɛ bär kɛnɛ yɛ ŋɔ̱ŋ. A yɛn cak yɛn gua̱a̱rdun ŋäc di̱t ɛlɔ̱ŋ kä Ethiopia ɛn täämɛ. Ethiopia wä dee yɛn ɛ däk kɛɛliw ɛ ba da̱k ɛ ŋui̱ ɛn täämɛ ŋäc yɛn ɛ. Puɔ̱nydɛ Ethiopia pa̱a̱lä rɔ̱l bär ɛn Ethiopia yɛn wä dee yɛn ɛ däk ɛ ba wä ŋui̱ ba da̱k ɛ tɛɛ ni a bi̱i̱ dee rɔ bar ŋäc yɛn ɛ. Ko̱n kui̱dan mi cia gaak thi̱n dee nɛ ji̱ tɛ̈ diaal lek kɛ ben kɛ jɛ, ji̱ tɛ̈ diaal lek kɛ ri̱i̱ŋ kɛ jɛ. Lakin thilɛ yɛ riɛk kɛ kumɛ buny kumɛ la kumɛ Ethiopia bär päl yɛn kɛ nyieth. Community kɛnɛ community la kɛnɛ nyieny. Community kɛnɛ community la kɛnɛ nyieny. Thilɛ yɛ ŋuc thi̱n. Anyway, liɛŋä ni jɛ nɔnɔ tëëk i̱ ci kɛn na näk rɛy rɛ̈ɛ̈k. Ɛ jɛ ɛn. Kanɛ kulɛ ŋa̱c detail kɛ ɛn bia kɛ la guic, bia kɛ la guic jɛ. Kui̱ pan gak wä jɛ tekɛ ko̱r pan kɛ tuny jɛ. Tuny jɛ detail kɛ kɛn kɛ ni bɛ raar. Banɛ detail kɛ liɛŋ mɔ kɛ wä bɛ raar. Kɔm Gwɛlɛk kɛnɛ IO kɛ waya. Cikɛ nyieny pan kä tuny jɛ. Lakin thilɛ detail ti gɔw ti ci bɛ raar. Ba wä detail wä bɛ raar banɛ kɛ ŋa̱c. Ɛ jɛ ɛn. Wä dier mɛ bä tëë ko̱r. La wä dier ci lo̱l gat kuɔth ɛn jɛ dec naŋ thi̱n. Kɛn nyiman nya nath yäŋ. I̱ wä kɛn wä dier wä kɛn ɛ däk. Canɛ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö gat kɔn jɛn ɛ mi̱th kɛ kɛ. Ɛn ɣöö mi ci na kulɛ yiëëth bi raan kulɛ wä ya ciɛ maar thuk ɛ näk ɛ liŋ yɛn ɛ yɛn ɛ ciɛ kac ɛmɛ naar. Mi naan ciɛ kac bi raan kulɛ wä ciɛ maar kuak a target kɛ ɣöö kuac ilɛ ɣɔr ji̱n kiir mi naan ciɛ kac ɛ jɛn ɛ mi̱th kɛ kɛ. Ɛ jɛn ɛ gui yɛn ɛ ku raan ko̱r la naŋ bä wä ya ciɛ maar thuk ɛ näk. Ɛ jɛn ɛ gui yɛn ɛ kɛ jɛn tëk tëk kɛ. Ko̱r wä dier ɛmɔ jaathin ŋot ɛ thilɛ mi ban liŋ thi̱n ɛ gɔaa mal mi gɔaa lɔ̱ŋ mal yɛ. Mal mi gɔaa. Cä kɛ ko̱r bä kä wä dier. Thilɛ ŋu bä kɛn nyiëë kɛ ko̱r cɛ wä raar. Ko̱r cɛ wä raar walɛ ko̱r thaa bi lɛ lan wä nyiëë gua̱a̱mɛ ko̱r mi bi te ni jɛn thi̱n. Thilɛ mi lat kɛ lɔ̱ŋ. Kui̱ Equatoria mɔ bä kɛ ready. Cuarɛ diɛ thi̱n kɛ nɛy kɛn ji̱ kui̱cɛ te kä Equatoria thilɛ kɛ riɛk. Kɛ ready kɛ kui̱cɛ mi. Anytime tekɛ ko̱r. Tekɛ ko̱r. Mi la diɛn ɛ winis. A i̱ ɣöö kä Unity State ci kɛ ruac ca lat ŋa̱t general ŋa̱t ci kɛn ɛ lo̱k. Ko ci kɛn ɛ jiök ci nɛy dee wä content mɛn i̱ kä thilɛ wä mal. Jɛn kula ni mal. Mal kulɛ wä nɛ kä content mɛn ni mɔ yi̱n nɛ loc nɛ kä content mɛn ni kä te kuäär a te yieen kä nɛ kɔ diaal la kä yiɛn kä ya mal dɛ kuɔ la mal mɛ loc nɛ kä content mɛn ni. Ɛ jɛ kui̱c mɔ ci ca lo̱k ruacdɛ ni daan ɛ ɣöö ci a i̱ ɣöö wä thilɛ mal nɛnɛ. Ɛn ɛn mi ku kɛn go̱o̱r ɣöö bi kɛn kɛ dua̱ny mac walɛ bi kɛn kɛ lɛl ɛn bi kɛn ku lan ni jɛ. Nɔmɔ a ruac mɔ bɛ ku kɛ defend kä kɛ. Ɛn jɛ mi rɔ diɛn Kiir mëë jɛ wä kä Ethiopia pan. Cɛ wä duɔl kɛ buny. Ikɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ lät kɛɛl i̱ dee kui̱cɛ mi nɛnɛ wä duut kula te kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri mi dee moc kɛ dec. Dee kɛn kui̱cɛ mi kula moc dec dee kɛ kula lät kɛɛl. Dee kɛn wä duut kula gaŋ kui̱ yiër ci nɛy ti dee la wä kui̱c. Ca wä jiök a bi̱i̱ nɔmɔ cienɛ dee la̱t. Nɔmɔ cienɛ dee la̱t kɛ ɣöö nɛy ti kui̱ yiër kɛ nɛy ti kui̱ yiër ji̱ cieŋ kɛn diaal kɛɛl. Raan däman kui̱c mi raan diɛn gan ŋukɛ dee kui̱c ɛmɛ. Ciɛ mi dee luäŋ ɛmɛ naan Kiir. Nɛ tɔk ni mi ɛ mundiɛn kä dhɔriɛn. Ɣän ciɛn kɛ dee luäŋ mi kuak kɛ kap cuɔ̱ŋ mi cuarɛ jɛl. Cuarɛ wä kui̱ yiëër wala bia wä kui̱ yiëër nɔmɔ cɛlɛ jɛ ciɛn ɛ dee luäŋ. Mi rɔ diɛn ma mäc kiɛn kɔn kɛ ti gaŋ kɛn kɛ rɔɔdiɛn kɛ wä kɛn tekɛ ji̱ tɛɛr tekɛ jäpɛ tekɛ bär ti näk kɛ wä. Ciɛn mäc kiɛn ciɛn kɛ dee ka̱n. Mäc kiɛn ciɛn kɛ dee ka̱n kɛ wä kɛn tek nakä kɛ bär. Kä nakä kɛ jäpɛ. Naŋ a gaatkiɛn. Tɔ̱tɔ̱ nɔmɔ a threat kä kɛ bä ca mäckiɛn dee käm tëë diɛn dee kulɛ wä näk. Ca dee tuɔɔk. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ ɣöö kɛn bä thilɛ kɛ threat kä Ethiopia, thilɛ kɛ cikɛ gak kɛ kumɛ Ethiopia. Thilɛ kɛ threat mi nɛɛnɛ mi dɔ̱ŋ kula riɛk mi dee nɛy jɛ kɔn ji̱ Ethiopia. Ɛn ɣöö rɔ te kɛ muc kɛlɛ kɛ kumɛ Ethiopia. Dawla Ethiopia thilɛ kɛ muc kɛlɛ kɛ kɔ. Thilɛ mi nɛɛnɛ mi la threat kä nɛy. Thilɛ nɛ a can kidɛ kɔn thilɛ mi dee nɛ luäŋ ɛ lel ruac la di mɔ. Läni kɛ lat kui̱du mi ci kɛ wä joc nyinku. Ɛ jɛ ɛn a kui̱da nɛ mɛ thilɛ nɛ riɛk kɛ kɛ. Kä mäc kiɛn ti kɔn kɛ ti gaŋ kɛn kɛ rɔɔdiɛn thil kɛn kɛ ma dua̱c nɛy kä kɛn nɛy mi nyiŋ nɛy kɛ kɛ. A thilɛ nɛy muc kɛlɛ kɛ kui̱diɛn. Kɛn bä kɛ ji̱ wec gaŋ kɛn rɔɔdiɛn kɛ kɛ wä tɛmɛ näk na rɔɔdiɛn. Nɔmɔ ci nɛ bi luäŋ a läni. Cua Kiir ca yuɔ ɣer kɛ ɣer ɛmɔ. Kɛn la wä succeed kä mi lɛtdɛ. A bi cɛ ŋa̱c a puc a ɣöö ruac ɛmɔ cä rɔ dee lo̱k. Kɛ ɣöö wecdan a wec mi te ji̱kɛ. Ɛn jɛ ɛn a mun ji̱kɛ. Kui̱c ɛmɔ ca Kiir ca yuɔ ɣer ɛnɔ. Kɛn la wä succeed cuɔ rɔ yuɔ ri̱t bä ni kɛ pɛth. Mi ca kek duŋ Riɛk Macar, kɛ luɔ̱ny Riɛk Macar tëëdi. Ci wä ruacni jɛn ɛ jiäk mi yɛn dee Riɛk Macar lony wä, ɛ ja̱a̱ŋ tëë jɛ näk kɛ 91 ɛ kɛ wëë wät. Kualɛ mi nɛ ruac dɔɔrdɛ. Kɛnɛ wëë lat ni kɛ tɔ̱tɔ̱ mɛ ya jiɔ luɔ̱ny bi nɛ ti bi kɛ lony kɛ nɛ ŋu cɛ wä lar ɣöö. Mi dee nɛ lony Riɛk Macar nɛ tëë cɛ näk kɛ 91 ɛ kɛ wädɛ ja̱a̱ŋ tëë jɛ näk kɛ 91. Jɛn jɛ wä lat ni jɛ nɔmɔ rɛy nath. A jɛn a kual kɔ lar kɔn wu 2013 ɛn thiak thiak wä derɛ cu ruic. Kä ja̱a̱ŋ ci ruic ni mi tekɛ 35 years kä kɛ. Kari dee cu ruic ni jɛ kä kɔn a 2013 pay yikɛ thuk pan gua̱a̱. Kä ja̱a̱ŋ tin ci mi tekɛ 35 years cɛ ruic. Wanɛ mɔ jɛ yuɔ pel, kä jalɛ mëë jɛ wä kä Ethiopia, thil mi ci rɔɔdɛ wä lot. Thil mi ci rɔɔdɛ wä lot. Thilɛ mi gɔaa kä jalɛ mi ci rɔɔdɛ wä lot, yes. Jalɛ cɛ pel. Cɛ rɔɔdɛ juɔ rit. Nɔmɔ ɛ jɛ ɛnɔ. Mɛn a diɛn, dollar. Jacob Dollar cɛ wä, cɛ kuäär kä Kiir ni ŋuɛn la jiök jɛ cia bi jiök yɛn kuäär gaŋ jɛ ni ciaŋ tëë go̱o̱rädɛ. Ci ku pa jiök lakin liec mi a ca liec jɛ ni. Ko liec jɛ, wiaa guɛc jɛ thurɛ dɛ yɔ, bia thurɛ dɛ wä jäk ɛn a Kiir guec mi ca guic jɛ. A jɛn pek guec mi jiök. Dollar wä bɛ tek lätdɛ ni naarɛ wä di ci bi larɛ. Jiäk jiäk kɛnɛ Kiir Mayardit guec ca guic jɛ liec liac kɛ jɛ guec guec kɛ jɛ Kiir. Ciɛ guec mi gɔaa. Dollar ni naarɛ wä ti liɛpɛ ni däk ri̱i̱dɛ, liɛpɛ ni däk ri̱i̱dɛ. Liɛpɛ ni däk ri̱i̱dɛ Kiir mi cɛ raan guic kɛ guec ɛnaan. Mi cɛ guic kɛ guec ɛnaan ɛ Kiir. Mi cɛ raan guic kɛ guec ɛnaan cɛ guic dollar. Ɛth cɛ thuɔ̱k. Kɔ jɛn ɛ wun mɛ gua̱n nyiri mi jiääk mi cɛ duɔɔr ɛ guɔ̱ŋɔ mi cɛ ji̱ guic kɛ guec ɛnaan cɛ nyin ku lo̱k mar wa̱a̱. Ɛ jɛ ɛnɛ. Ɛ mɛrɛ wä kä thurɛ ni kiɛn jɛ kɛ gua̱a̱n jɛ kɛ mi ci dollar wä kɛ jɛ. Ku wä jɛ bi ri̱p kɛ Malakal situation. Cɛ wä jɛ jiääk guic ɛ dho̱o̱l gaar ni. Wee yɛ wä dho̱o̱l ɛmɛ mi dɔl ɛ tok wä raan mi guic ni jɛ jiäk guic mi jiäk mi ala ɣöö ciɛ mi di tok lɛ dɔl thin. Kualɛ kui̱n dollar mi dɔl dɔl kä wa mi guic kɛ jɛ kɛ guic ɛn daan guic mi ni Kiir cɛ lɛt ala ɣöö cärɛ mi raan kui̱c jɛ. Mi wä kään thi̱n dollar mɛ naanä ɛ ka kä bum Kuoth ɛ ɣaar bum Kuoth ɛ guec ɛn guec ya guec ɛn guec ɛn a ɛ. Ɛ jɛn pek guec mi jiɛk. Bia wä jek jakä Facebook. Gua̱a̱n jek kɛ thi̱n i̱ cɛ kɛn i̱ cɛ wä i̱ cɛ kuäär wä wëë kuäär la̱t riɛk ta̱a̱ Malakal wec tëëkɛ mal i̱ kɛ ŋu kɛ ŋu. Bia wä nɛn ciɛ guec mi gɔaa jɛn pek guec mi jiɛk. Ya. Cɛ lo̱k ŋa̱r naan cɛ lo̱k. Ya. Cɛ ŋuɔ̱t nhɔk ɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn news kɔn ɛn banɛ pek thi̱n. Ɛ jɛ ɛn a lakin kɔn Nuääri min dee ku la ni jɛ la ruac. Wec gua̱a̱r. Raan kɛɛliw riɛkdu. A ji̱ la jaa ba liŋɔ. Kä jɛn ji̱ la jaa kok thi̱n ba liŋɔ. La ja̱a̱ŋ a tɛmɛ go̱o̱r kɛ rɔ bath kɛ riɛkdan kɛ 2013. I̱ bɛ kulɛ bath. Ba kɔn kulɛ jiök nɛnɛ wec i̱ ci jiääkni wec. I̱ ci jiääkni wec. Wec ɛ jiääk ɛ nɛy diaal. Wec ɛ jiääk ɛ nɛy diaal kä na̱kɛ ni kɔn. Ɛ jɛn go̱o̱r ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ la bath kɛ nyin kɔn. Kɛ ɣöö kɛn pɛl kɛ mɔ ci tekɛ mi go̱o̱r kɛn bi kɛn a bath kä kɔn bi kɛ rɔ̱ɔ̱diɛn ruɔ̱ɔ̱ny rɛydan bi kɛ rɔ̱ kulɛ ruɔ̱ɔ̱ny ba an gidhiɛ mi jälɛ kɔn ba kulɛ ben nyɔk mi puɔ̱c kɛ jɛ raar ba kulɛ wä puɔ̱c raar. Ɛ jɛ nɛɛnɛ tuɔɔk ɔ täämɛ. Kuɔn täämɛ ruac na wec jɛ jiääk banɛ lan ni ɣöö wec gɛ̈rkɛ ala ɣöö gɛ̈rkɛ wec kä lia̱a̱ ɛ ja näk kɔn. Kɛn ka̱n kɛ näk ɛ ŋa̱ cikɛ näk ɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Ŋa̱ cikɛ näk. Kɛ kɔn ca näk tɔ kɔn ɛ ca näk kɛ kɔn te gidhiɛ tɔ. Mi tëë mi ci jiääk kɛ jiääk kɛ kɛ kum mi jiääk. A kɛn a woc kɔn te kɔn kɛ riɛk dan mi lat kɔn ɛ ci kɔn lat ɛ te kum mi ci jiääk kɔn nakä kɔn. Pa̱ny kɔn nakä kɔn ca nɛ kɔn thuk kɛ näk kɛ 2000 kä wa mi nakä kɔn ma tɛmɛ kä da̱k kɛ tiec kɔn bok kɔn kɛ ŋa̱t ni tëë ja̱a̱ŋ ti bok kɛ ria̱ nhiali. Kɛ kɔn bok ɛ tɔ. Ɛ kɛn kɔn ci bi puɔ̱c kä gidhiɛ dan ba gidhiɛ dan kulɛ ben yar kɛ ɣöö ci kɔn bi kulɛ ruac kɛ duun 2013. A kui̱c ɛmɔ a jɛn in dee la̱r kɔn ɣöö cuanɛ jɛ pär wi̱c ɣöö ca̱a̱p tin ca̱a̱p kɛn kɛ tɛmɛ a ca̱a̱p kɛ ɣöö bi gidhiɛ 2013 kulɛ bath. Cuanɛ jɛ nhɔk. Cuanɛ jɛ nhɔk. Kɛn in dee näk naath tëë näk naath ja̱a̱ŋ tëë näk naath ɛ kɛn ci rɔ̱ɔ̱diɛn kulɛ bɛ riet ɛn tɛmɛ ti go̱o̱r kɛn go̱o̱r bikɛ kulɛ get away kɛ näk in näk kɛn ɛ kɔn. Näk Nuääri ba kulɛ la̱th wä nith. Ala Nuääri tëë ci li̱w tëë ci thuk ɛ lia̱a̱ ba kulɛ la̱th wä nith ɛ lia̱a̱diɛn gua̱a̱m ba la̱th thi̱n ɛ wä nith. Cuanɛ pär wi̱i̱ a kɔn näk. Kɔn nakä ni kɔn ni. Nakä ni kɔn rɛy wec. Nɛy diaal ka̱n kɛ näk kɛ kɔn dee ca näk kɔn Nuääri. Kä näk dan ma täämɛ thilɛ mi ca lat thi̱n. Thilɛ mi ca lat thi̱n. Dee lɔcdan kulɛ kɔ̱c mi ca näk dan mi ca lat mi ca rialikä thilɛ mi ca lat thi̱n. Ɛ mi dee kɔn kulɛ ben wä täämɛ tëë ja̱a̱ŋ ti lɛl kɔn lɛ puc kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. I̱ lat ni ɣöö yi wec jiääk wec dee jiääk ba. Ɛŋu ci kɛn a lat ɛ ɣöö mëë ca Nuääri näk kɛ jɛ mɔ mi kɛ nɛy di gɔɔr kɔn ɛ kɛn la lat Nuääri mëë ca näk ci wecda yin Kiir ci Nuääri näk ɛ raan ɛ ja̱ŋ ɛ la lat inɔ. Mi ja̱ŋ ɛ mat ɛ kɔn kɛɛl. Mi mat ɛ kɔn kɛɛl ɛ ja̱ŋ ɛ wa la lat ɛ ɣöö kumɛ ni wee ci Nuääri näk. A cia lat ɛ ɣöö tëë wec mi ci jiääk. A la lat ɛ bɛ lar ɛ gɔaa ni ɣöö ji̱n kumɛ Kiir ɛ Nuääri ci kɛ näk. Ɛ banɛ jɛ liŋ ci mi la lat kɛ Lina Parek nyamɛ cɔal ɛ Lina Parek la lat ɛ jɛ jɔɔc. Thilɛ ja̱ŋ mi bi kɔn mat kɛ jɛ a lɛ cɛ lar cɛ ɣɛt mi̱i̱t ɛ ɣöö Kiir cɛ Nuääri näk. Ja̱a̱ŋ kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛ tëë ci Nuääri näk ci kɛ Nuääri näk. Cɛ wi̱dan wä puc lɔrä nɛnɛ i̱ kɔn i̱ kɛ ci jiääkni wec wec jiääk ɛ di. Kɛ kui̱cɛ wä ɛn a jɛ ruacdɛ nɔmɔ. Banɛ tekɛ mal bi Kuoth ɛ kɛɛl ɛ kɔn. Ɛn ni banɛ lɛ jiɛk run ɛ kɛn ti tɔ̱ kɛn ti kɔn banɛ nyuak kɛɛl kɛ jɛ thaak ɛmɛ. Thank you very much. Bye bye.